Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi. Kali ini saya membuat rangkaian motor 3 pas seperti ini. Ada 2 buah motor, yaitu motor 1 dan motor 2. Nah, fungsinya apa sih motor ini? Kenapa harus bikin 2 buah motor seperti ini? Ini tentu ada fungsinya ya teman-teman. Sebelum saya menjelaskan fungsinya, kita lihat terlebih dahulu wiringnya seperti ini teman-teman. Seperti biasa ada L1, L2 dan L3. Terus masuk ke main breaker 1 dan breaker 2, yaitu untuk motor 1 dan motor 2. Kemudian di sini ada kontaktor 1, kontaktor 2, dan ada overload untuk motor 1 ini. Kemudian ada overload untuk motor 2. Seperti ini teman-teman. Nah, sekarang teman-teman, kita ini kondisinya lagi running ya teman-teman. Kondisinya lagi running. Sekarang kita coba tekan tombol stop ya untuk motor 1. Saya tekan tombol stop, lihat 3, 2, 1. Motornya akan stop teman-teman. Coba kita tekan tombol motor 2, kita tekan stop. 3, 2, 1. Oke, stop. Rangkaiannya seperti ini teman-teman. Sangat mudah untuk dirangkai, untuk dibikin wiringnya seperti ini. Ini yang bawah untuk rangkaian kontrol motor 2 seperti ini. Nah, fungsinya kenapa saya harus membuat 2 buah motor atau motor pompa ya, atau apa saja teman-teman. Nah, fungsinya seperti ini teman-teman. Kita coba tekan tombol start lagi untuk motor 1. 3, 2, 1. Nah, running. Kemudian kita tekan tombol motor 2, yaitu kita tekan tombol motor startnya. 3, 2, 1. Nah, udah running teman-teman dua-duanya seperti ini, running dengan kondisi normal. Nah, kenapa harus 2 motor ya? Kenapa harus kita menggunakan 2 motor? Fungsinya untuk backup teman-teman, untuk backup. Contohnya, jika motor 1 ini ada kendala di windingnya atau gulungannya, ataupun dari sisi motornya bermasalah. Nah, jika ada masalah di motornya, kalau rangkaiannya benar, maka overloadnya akan aktif teman-teman. Lihat contohnya, jika overloadnya aktif, saya simulasikan untuk motor 1. Lihat. Nah, jika overloadnya aktif teman-teman, itu tandanya motornya bermasalah. Dia kelebihan beban, mungkin arusnya tinggi, jadi motor itu harus dibongkar, harus di repair dulu teman-teman, harus dicek dulu. Harus kita megar dulu kabelnya L1, L2 dan L3. Kita pastikan kondisinya bagus. Kalau misalkan gulungannya bagus, ya mungkin bearingnya kita coba putar-putar apakah sudah stuck atau gimana. Kalau dia stuck, kita ganti bearingnya teman-teman. Bearing
rotor ya, depan belakang. Nah, itu fungsinya teman-teman jika motornya bermasalah satu, kita running motor 2, seperti itu teman-teman. Nah, dan jika sudah selesai motornya, kita pasang lagi. Kalau sudah pasti motornya bagus, kita reset uploadnya seperti ini. Kita reset dan coba kita tekan tombol start lagi. Lihat 3 2 1. Nah, sudah nyala teman-teman. Nah, terserah teman-teman mau pakai motor 1 atau pakai motor 2. Kalau kita mau pakai motor 1, kita stop aja motor 2 seperti ini. Nah, sekarang yang running hanya motor 1. Jadi seperti itu ya teman-teman. Kenapa kita harus menggunakan 2 motor? Ini sebagai backup saja, biar kita tidak nunggu lama motornya masih diperbaiki. Jadi kan kita punya spare teman-teman, seperti itu. Oke teman-teman, terima kasih sudah menyimak videonya. Jangan lupa untuk di like, subscribe, di share ke teman-teman. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.